La tribu del sur. Episodio 7. La vía de cristal. Es real, susurró dócil. Yo también la veo, dijo Único. Pues vamos, rugió Tremendo. Más para darse valor que por valentía. Sin saberlo, acababan de descubrir la segunda vía del puente interestelar. No era de piedra, no era de metal, no hacía ruido, solo vibraba. Cuando llegaron, Único fue el primero en acercarse. Había una pequeña casa flotando. No tocaba el suelo, no proyectaba sombra. Parecía hecha de cristal vivo. A veces, lo nuevo no hace ruido, solo vibra, esperando a que te acerques. La exploración acaba de comenzar.